Hello everyone, welcome back to my channel. Mentang ani phai saka opinion poll jong ka Lok Sabha election arajar apsau. Hadu benta ka jing thep jiki vote na benta ka MP election ari apsau kala dep hadu ka round ni ka face ka banriu. Dang sa saka round ka ba khadu ka ba on sa thep jika vote ha ka sitarik tu jiliu arajar apsau. Abakhen lakumba prapopsan I.N.D.I.A la da ban thep vote ha baro ka way ka ri India. Batas ngiwan nyaw ikibot kan long haga saw tarik ubnay bahanriw arajaran fursaw. Haga ni election ka mamta ka jingikun ka basir kay ka long hapdeng ka I.N.D.I.A lani ka BJP bat ka India Alliance. Kaulayadan banta daki babon i political parties. Te mano ban sa Thaw Sorkar hadin ka saw tarik ubnay bahanriw. Kani election honius nem ubanta imat kalong ka election ka compare lakin kisnem jula dep. Hagajing bisyar jong kibabun ki expert election analysis imat ka BJP dan ka I.N.D.I.A kanom yo ban Thaw Sorkar shu hagani kanti ka bamanta. Datong ni page na bedeng ki state wise mano ban job khambun na bedeng ka I.N.D.I.A bat ka Indian Alliance. Ke matam na bedeng ni ki state elect ka Madhya Pradesh. Ka Madhya Pradesh ka dan arp khandai seat ka Lok Sabha election. Dan kini lese ke I.N.D.I.A kan yo khambon mar hagani ka state la sanchar dak sarkar BJP lese kan yo khat riu seat kinong job but ka Indian Alliance kan yo khat lai seat di namar bagadai sarkar BJP ka berang shudep hi ka election lese hagani ka state kan khangklan hi ka BJP dimantang ni lek sakawai pat state Rajasthan kani ka state ka dan arpsan ngot ki MP lani arpsan seat hakani ru lasanchar dak sarkar BJP imat kan job hi ke I.N.D.I.A lani ka BJP kan yo adu khat saw seat but suppose seat kan lek sha ka Indian Alliance but she seat kan lek shakiway pat ki party ka Chhattisgarh ka don khatway seat saw seat le se hangni kala ban lek sha ka I.N.D.I.A but new seat hangni kala ban lek sha ka India Alliance but hakani ru kasanchar hi sarkar BJP tangba imat kadon kejingkala hagani ka state Maharashtra kadon hadu saw phupra tli ki seat long state ka bahe hangni ru ngin iba khan riu seat kan yo ke I.N.D.I.A but live R seat kan le sha ka India Alliance mar hagani ka sarkar ka de ka ship sena but hangni ru kadon kejingkala ka bakraw ba then one sa state Telangana ka state Telangana ka don khat new seat na pengkini R seat kala ban lej sa ka I.N.D.I.A but khat lai seat kala ban lej sa ka Indian Alliance but R seat kan lej sa ki way part ki party hagani ka state ka sarkar ka dei ka sarkar Congress nangtang inelej sa ka Jharkhand state ka don khat saw seat te hangne lai seat kala ban lej sa ka I.N.D.I.A kalong jing dunong ka bakraw ba ya ka I.N.D.I.A hani ka state but suppose seat la ban yo ka Indian Alliance hagani ka state ru ka don jing kala ka bakraw ba but she seat kala ban lej sa ki way part ki party hagani ka state ru la sanchar hi taki regional party jong ka next state timantang ine phai sa ka Assam ka don khat saw tli ki seat hagani ka state la sanchar hi dak sarkar BJP but kejingkermen ka don ya ka BJP hni bakan yo new seat but sun seat kan lej sa ka Indian Alliance but R seat kan lej sa ki way part ki party Punjab ka don khalai seat sarkar hangni ka dei ka sarkar Aam Aadmi Party ka ba imat kanam pat don I.A ya ka BJP hangni but imat kanam yo watang si seat ru but shifu seat kala ban lej sa ka Indian Alliance but lai seat kala ban lej sa ki way part ki party Haryana ka badon shifu tli ki seat ka I.N.D.I.A ru hangni kalong gijing du nong go kraw kan yo le se tang kumba lai seat I.A but ka Indian Alliance kan yo du hundriu seat but she seat kala ban lej no sa ki way part party ka Uttarakhand ka badon san tli ki seat hangni ru ka dei ka BJP sarkar hi ka basansyar ka ni ka state but hangni imat ka BJP kan tam ya ka Indian Alliance kan yo lai seat but ka Indian Alliance kan yo R seat mentan pois ka Bihar state ka dan South Pole seat hagani ka state ru ka dan Shibun ka jingkala
kat kum ke jinglong jong ke politik hak ni gis por komenta hang ni ke N.D.A kala banyo khat sansi but ke Indian Alliance kala ban job arp sansi mentang ini poi ke West Bengal ka don South Arsit ti hang ni imat shipu seat kala ban lej ke N.D.A san seat kala ban lej ke Indian Alliance but arp new seat kala ban lej ke Trinamool Congress kaniru ka don lang hi bat ka Alliance ti mentang ini poi ke Karnataka kadai ka state ke ba don arpo rangot ki MP apu prasit ti hang ni ru kalong jing nong ya ke N.D.A kan yo tang prasit bat arpo seat kan lej ke India Alliance hang ni ru lasencar ya ke state da Sorkar Congress. Next mata kadai Andhra Pradesh ka don arpusan seat hang ni ru kan yalong market ju bedeng ke N.D.A bat ka India Alliance marsan seat bat katsan seat imat kan lej ke parti YSR ti Thaw nginiwan saka state Orissa ka don arphuai seat hang ne imat ke N.D.A kan yo new seat bat lai seat kan lej ka Indian Alliance bat khatwai seat kan lej ke parti BJP bat QA pat ke state Meghalaya ka don R seat hang ne haba pej imat ke N.D.A menta kenti kanam job iweiru bat ka Congress tane ke Indian Alliance kan yo shisit bat lese kawe bat ka party kan sa job shisit laban om bakan dei ka Voice of the People Party te hangniru kalong ke jingdu nong ke bakraw agani ke kenti ke mamta ya ke N.D.A haka state Manipur ke badan arteli ke seat baro arteli ke seat hagani ke kenti ke mamta kumbagi don ke jingja belaja haka state Manipur imat hagani ke kentiru ke jinglong haka politik kan kela bat kan du ya ke seat bat ke jingyo nong kan long sya ke Indian Alliance watlah hagani ke state basensa da ke Sorkar BJP mentang ni pai sya ke Tripura ke badan arteli ke seat kane imat hang ni ke jingyo nong kan long ya ke BJP dan ke N.D.A kan yo bro RC ke Goa ke badan RC hang ni imat kan yalong marchi seat kan yo ke N.D.A bat ke Indian Alliance ke Arunachal Pradesh ke badan RC hang niru kan long ke Johi kan yo marchi seat ke Indian Alliance bat ke N.D.A namar ka agini ke state lasen sya dak Sorkar BJP bat ke jinglong jong ke politik agini ke por imat ke don ke jingkel ke state ke Himachal Pradesh ke badan South League seat hang niru mar artli kan yo ke N.D.A bat ke Indian Alliance agini ke state ru lasen sya daka Sorkar Congress ke state Kerala ke badan arpo seat hak Kerala imat ke dan kelong ke ba semjing ya ke BJP dan ke N.D.A hadu menta bakan yo watang sisit ru la don jingkermen ba hakani ke state baro arpungut baro arpo seat kinwan sya ke Indian Alliance ke Uttar Pradesh ke state ke babon ki seat hakani ke state lasen sya da ke Sorkar BJP bat hakani ke state lese ke N.D.A kan kamklan kan yo adu safu arsit bat ke India Alliance kan yo live operasi lane duna ya itaru namar hagan ke state lasen sya da ke Sorkar BJP mentang ini pai sya ke state Gujarat ke badan arpon riu li seat hagan niru lasen sya da ke Sorkar BJP hagan ke state lese ke Congress lane ke Indian Alliance kan kham duna bat ke N.D.A lani ke BJP hangniru kan long ke jing bentoy kan yo hadu khat prasit ke state Tamil Nadu ke badan lai phokndai tli ke seat hangniru imat kadang semjing ya ke BJP lani ke N.D.A ban yo watang si seat ru katkum ke jing survey baro lai phokndai tli ke seat imat kan poi saka Indian Alliance namar hagani ke state lasensa da ke Sorkar DMK ke state Nagaland ke badan tang sisit hagani ke state imat kan yo ke N.D.A ke state Sikkim ru ke badan tang iwei tang sisit hagani ke state imat anum don saka N.D.A bat anum don saka Indian Alliance bat kan yo sakwe bat ke parti ke state Mizoram ke
badon sisi kaneru onum don saka I.N.D.A onum don saka Indian Alliance bat kin yo kiwe ki party ka Delhi ka badon nyau tli ki seat hamne ka jingele ka long ka bashir khai bha haka state Delhi lene ka Union Territory Delhi hangne imat ka I.N.D.A kala ban yo lai seat bat ka Indian Alliance kala ban yo south seat namar hakni ka state la sinsar da ka Sorkar Aam Aadmi Party hak jingelam Jongu Kejriwal kum chief minister Jammu and Kashmir ka balong ka territories haki ni por komenta hangni ru ka don san seat imat ka BJP lene ka I.N.D.A ru kan kham du nong bat kan yo tang seat bat south seat kan le sha ka Indian Alliance desa kiwei pat ki Indian territories ki badon sabar marjan jong kani ka I.N.D.I.A jongi ki badon nyau teli ki seat le se hangne lai seat kin job saka I.N.D.A but lai seat kin job saka Indian Alliance but she seat kin le sha kiwei pat ki political party ditangkat nge perlok kini gede ki jipsem ki jonga le se bon apdeng ki pin om snow menjuri kani hoj kataru om lele ngidan la ka jong ki jing smutu bat la ka jong ki jing sempang ngati babaro hi ngilakwa ban tip no ya ka result ngin se pej ka sau tari gup na jun mano bayo ban thau sarkar bat mano ban long prime minister patmai jong dari India tetat hadu kata ka for kuble sibon ye pi baro